psaume 109. Au chef de chœur, psaume de David. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante, une bouche rusée. Ils me parlent avec une langue mensongère, ils m'environnent de paroles haineuses, et me font la guerre sans cause, tandis que je les aime, ils m'accusent. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit condamné, et que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses fils deviennent orphelins, et sa femme veuve, que ses fils soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils aillent quémander loin des ruines de leur demeure, que le créancier jette le filet sur tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent ce pourquoi il s'est fatigué, que nul ne conserve pour lui de la bienveillance, et que nul ne fasse grâce à ses orphelins. Que ses descendants soient retranchés, et que leur nom soit effacé dans la génération suivante. Que la faute de ses pères reste en souvenir à l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur souvenir. Parce que cet homme ne s'est pas souvenu d'exercer la bienveillance, qu'il a persécuté le malheureux et le pauvre jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle vienne sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme sa tunique, qu'elle pénètre au-dedans de lui comme de l'eau, comme de l'huile dans ses os, qu'elle soit comme le vêtement dont il s'enveloppe et la ceinture qu'il porte continuellement sur lui. Tel sera, de la part de l'Éternel, le salaire de mes accusateurs et de ceux qui disent du mal de moi. Et toi, Éternel, Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bienveillance est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme une ombre qui s'étend. On me secoue comme la sauterelle. Mes genoux vacillent par l'effet du jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un déshonneur. Ils me regardent et hochent la tête. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bienveillance, et qu'ils reconnaissent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui as fait cela. Eux maudissent, mais toi, tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront honteux, et ton serviteur se réjouira. Que mes accusateurs se revêtent de confusion, qu'ils s'enveloppent de leur honte comme d'un manteau. Je célébrerai à haute voix l'Éternel. Je le louerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le sauver de ceux qui le condamnent.